Ыран Шупашкарти Таса Татьяна чиркӗвӗнче Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗпе Варнавӑпа сывпуллашаҫҫӗ. Наци телекуравӗ ӗҫ-пуҫа 10 сехет те 30 минутра тӳрӗ эфирта кӑтартать. Халӗ ытти хыпарсем патне. Инвесторсене кунта паха майсем туса панӑ. Лаптӑксене шывпа, газпа тата электричествӑпа тивӗҫтернӗ. Шупашкарти индустри паркӗсен проектне пурнӑҫа кӗртме республика хыснинчен 470 миллион тенкӗ ытларах уйӑрнӑ. Кунта тӗпленнӗ усламҫӑсемпе республика ертӳҫи Олег Николаев паллашрӗ. Шупашкарти индустри паркӗн пӗрремӗш лапамне 2015-мӗш ҫултах тума пуҫланӑ. Вӑл 23 гектар ытларах йышӑнать. Паян кунта электричество, шыв, газ ҫитернӗ, асфальт ҫул, тротуар тунӑ. Парк резиденчӗсем хальлӗхе саккӑрӑн. 346 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ вӗсем. Ҫитес вӑхӑтра вӗсен шучӗ палӑрмаллах ӳсмелле. Каскад наукӑпа производство пӗрлешӗвӗ 1991-мӗш ҫултах йӗркеленнӗ. Электротехника тата машиностроени хатӗрӗсене кӑларать. Пӗчӗк вольтлӑ хатӗрсене транспорт, хими, апат-ҫимӗҫ тата нефтьпе газ промышленноҫӗнче усӑ кураҫҫӗ. Кунта ҫӗнӗ лаптӑксене йышӑнса ӗҫе йӗркелесе янӑранпа продукци калӑпӑшӗ те ӳсрӗ, ӗҫ тухӑҫлӑхӗ те пысӑкланчӗ. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те йӗркелеме май килнине пӗлтерет пӗрлешӳ тӗп директорӗ Александр Телешев. Эпир куратпӑр ӗнтӗ, предпринимательсем хӑйсен производство объекчӗсене ҫакӑнта ҫӑмӑллӑнрах йӗркелеме пултараҫҫӗ. Анчах та калас пулать, ҫак ҫӑмӑллӑхсем пур пулин те пӑртак кӑлтӑксем те пур. Ытларах предпринимательсем, тен, патшалӑхӑн тӗрлӗ енлӗ пулӑшу мӗнле пуррисем пирки пӗлсех тӑмаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вот паянхи кун тӗрлӗ енлӗ ресурс илсе тӑрас чухне кашни ресурс организаципех хӑйӗнпе калаҫнинчен, вӗсемпе ӗҫленинчен те ман шутпа пӑртак кансӗрлӗхсем пур. Ҫавӑнпа та вот ҫывӑх вӑхӑтра эпир ӗнтӗ управляющи компани туса кашни инвесторпе ӗҫлесе ҫак япаласене ӗнтӗ пурнӑҫра урӑхла йӗркелесе пырас тӗллев лартнӑ хамӑр ума. Индустри паркӗн иккӗмӗш пайӗнче 16 резидентран 12-шӗ ҫӗр лаптӑкӗсене йышӑннӑ. Производство йӗркелеме вӗсем пӗтӗмпе 60 миллион тенкӗ инвестици хывнӑ, 26 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Хальлӗхе кунта газпа электричество ыйтӑвӗ ҫивӗч пулин те ҫитес вӑхӑтра вӗсене татса памалла. Вара кунта вырнаҫнӑ предприятисем те тулли хӑватпа ӗҫлесе кайӗҫ. Темӗн те туса кӑларӗҫ кунта. Ҫурт витмелли хатӗрсем, виҫӗ виҫеллӗ хӳмесем, чӳречесемпе пусмасем тата строительствӑра усӑ куракан ытти япаласем те, шывра ишекен ҫуртсем те ӑсталама палӑртаҫҫӗ вӗсем. Республика ертӳҫи Олег Николаев резидентсем тунӑ ӗҫсемпе тата вӗсен тӗллевӗсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн усламҫӑсен пуҫарӑвӗсене пурнӑҫлама, пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарма пулӑшас тесе ҫӗнӗ йышӑнусем тӑвассине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков.